ዛሬ የምናየው የዓለማችንን ትልቁ እስር ቤት ነው። ወደ ቪዲዮ This is the biggest prison in the world, designed to hold up to 40,000 inmates. It's a brand new high security fortress. The inmates are under constant observation, inside and outside. Up to 100 prisoners live in cramped up cells with no privacy. There's 100 እስረኛ ድረስ አንድ ክፍል ውስጥ no going out, no fresh air, and no visits. This prison is located in El Salvador. For decades, the country has been terrorized by so-called maras, competing street gangs. It was notorious. El Salvador ሰምታችሁ ይሆናል። አዲስ የመጣ የሆነ እንትን አላቸው አመራር መመሪያ ያላቸውና አበጥሮ ባለፈው ራሱ የሆነ ቪዲዮ ያያው ነበር ቲክቶክ ላይ ነው ዩቲዩብ ላይ ምን ያረጋቸዋል እዛ ያሰራራቸው አንድ ቀን ሲሰሩ ከተፈረደባቸው ጊዜ ላይ 2 ቀን እየተቀነሰላቸው ይመጣል ማለት ነው። በጣም ብዙ ስራ የሀገሪቷን የቴክስታይል ምናም ፕሮዳክሽን እያጣጣፉት ነው እስር ቤት ውስጥ በጣም one of the world's most dangerous places. Its murder rate has long been the highest on the globe. Then its people elected a new president. ያ በጣም ቀውጢ ነበር እሱ ከመምጣቱ በፊት ኮንትሮሉን አጥቶ ነበር ሁሉ ነገር። Nayib Bukele went to war against the country's gangs. His government imprisoned 2% of the country's adult population. አስባችሁታል የሀገሪቷን 2% ጠቅ የሀገሪቷን 2% ይሄ ማለት እኮ ማሰብ ያለባችሁ እዛ ሀገር ላይ 100,000 ሰው ካለ 2,000 ሰው እስረኛ ነው 1 ሚሊዮን ካለ 20,000 እስረኛ ነው ማጥሱን ካልተሳሳቱ 2% በጣም ብዙ ነው population. Many here never to see their families again, never to be released back into society. መቼም ተመልሰው ያወጡም በቃ እዚሁ ነው በቃ ቀን ሙሉ ደግሞ አይተቀደም ሰምታችኋል 100 ነው ወደ 100 ነው አንድ ክፍል ውስጥ ፀሐዩ ምን አይል ብርሃን የለም አሁን እዚህ ጋር እንደውም ተረድረው ደስተኛ ናቸው እርግጠኝነት ወደዛ ያዩ እዛ ጋር ብርሃን አለ El Salvador is much safer now in some ways. Bukele is immensely popular as a result, but up to 1 in 3 prisoners is said to be innocent. And El Salvador might have accidentally sacrificed its ይሄ ከባድ ነው አሪፍ ነው ብለን ነበር ግን ከየሶስት አንዱ እንትን ወንጀለኛ አይደለም ያው ዝም ብሎ ያው ሲስተሙ ሲጠቀጠቅ እንተናዳ ኮላተራል እየተባለ ከሶስት አንድ ግን ኮላተራል በጣም ይከብዳል democracy in its fight against the maras. This is Juan, a fictional character we base on real reports and material from the mega prison. He is 15 years old, tattooed, his parents are very poor and abandoned him when he was 9. Then he joined the Barrio 18, a major Mara gang. Now Juan is on a prisoner transport to the southeast with other suspected gang members. Bye ደናውና አትበኝ bye አትበኝ ፈራለው በቃ ላይፍ እንዲ ያልፋል ባጠገብ ገባ ልፍ ያሳዝናል የሰው ልጅ ከባድ ነው አያድርስ ነው ለባይዘው እንትን ነው ፊክሽናል ካራክተር ነው ያው ብሎታ ግን የሆነ የሚያጋጥም ነገር ነው ይሄ ማለት በ15 አመታቸው ነው ኦሬዲ ላይፋቸው በቃ እንደዚህ 3 years earlier, Nayib Bukele became president of El Salvador. He's much younger than your average public. አባቢ የራሱ ምንድነው ባንዲራ ላይ ምናምን የሚሰቀለው የሆነ ሌላ ቴንደንሲ ያለው ይመስላል He knows how to use social media and quickly rose to power. Fighting the maras dominated his political career. The gangs have their origins in US cities like Los Angeles. After the young migrants were deported in the early 90s, they took control of the streets back and said, አያ መጨረሻ ዞሮ በቃ እኔ ደስም የሚያስቀም ነው ታውቃለህ ደስም ይላል የሚያስቀም ነው ታውቃላችሁ ሁሌ የሆነ ፖለቲካል አማራጭ ሞክረው የሆነ ዘይዳል ነገሩላ እና ሁሌ ችግሩ አሜሪካ በቃ እንዲ ዞሮ እንዲ ብሎ አሜሪካ ጋር ያመጣል ገባቸው መጀመሪያ በርግጥ ራሳቸው ተሰደውባቸው ነው እዛ አሜሪካ ወደ አሜሪካ ግን የሆነ ማስ ዲፖርቴሽን ማሚያረጉት የሚጠቀሙባቸው አይነት ነገር ስላልሆነ እዛ ዙሪያ ያለው ሃዋይ በጉልበት ነው የተወሰደው ምናምን እንዳል የኛንቶ አይወራ እና በቃ ዞሮ ብቻ ማግቢያው ጭራሮ አይነት ጉዳይ ነው ጉዳዩ ገባቸው ሁሌ የሆነ ነገር በቃ የሆነ ችግር የሆነ ሀገር ምናምን የሆነ ነገር የአሜሪካ ጥፋት ነው እነሱ በቃ ማይሰሩን ጉድ የለም Central America. They've been terrorizing El Salvador for decades. Extortion, arms trafficking, and drug dealing. Maras rule entire communities and districts. They all መረዳት ያለባችሁ ትልቁ ነገር ማለት ነው እኔ ማለት መፈልገው ነው መረዳት ያለባችሁ እነዚህ ነገር የሆነ እንትን የሆነ ያበረታተው ምናምን አይደለም ግን ማለት መፈልገው ነገር
የማንኛውም አይነት ሰው ማንኛውም አይነት መጥፎ ምትሉት ይሄ እዚህ ደራግ መሸጥ ምናምን አንዳንድ አለ የሆነ ሱሾፓት ምናምን ገባቸው ሳይኮ ያበደ ምናምን ነገር ሌላ ችግር ነው እሱ ግን ብዙ ነገር አለ መንፈስ ምናምንም አለ ግን አሁን ማንኛውም ሰው ግን ተመችቶት ገባቸው እነዚህ ሰዎች እዚህ ክሪሚናል ደራግ ሸጥ ምናምን ይባሉ ተመችቶት ቤተሰቦቹ ጥሩ አሳድገውት አራማንነቱን አውቆ ስራውን እየሰራ ምናምን የሚኖር ሰው ሀገሩ ሲስተሙ የተስተካከለለት ምናምን ቢሆን እንዲያን ነገር ያረጋል ብዬ አላስብም የሰው ልጅ ሁሉ የሆነ ነገር እንዲያን ነገር ሲያረግ በብዛትኛ ፐርሰናሊ እኔም እንደዛ ነኝ ጀጅ ምናረጋው ዳይሬክትሊ ሰው ነው ግን በብዛት የሆነ የሲስተም ችግር አለ እንደዛም ሆኖ ግን የሰው ልጅ ራሱ ውሳኔ ያለው ገባቸው ሁሉም ሰው እዚህ ዓለም ላይ ይፈተናል የሚያሳልፈው ነገር አለ እሱንም ማለት ነው የሚያሳልፈው ነገር አለ እሱም መቋቋም ግዴታ ነው ገባቸው አይደለ እንደዚህ አሁን የሆነ ላይፍ ከበደና እዛ ድራግ ዲለር ነው እዛ ሰው እያገደልኩ ማን እንዲኖራለው አይሆንም ገባቸው ጥፋተኛ ናቸው ይሄ እነሱን እንት ማለት አይደለም ግን የሆነ የሰው ልጅ እንትን የሆነ ሲወለድ መጥፎ ነው አይወለድም ገባቸው አይደለ ንጹህ ሆነን ነው የምንፈጠረው አባባሌ እሱ ነው ማህበረሰቡ ምናምኑ የምታርግበት አትሞስፌር ምናምን የሚያሳደርበት ተጽዕኖ እንዲህ የሚያመጣው join or die. During gang wars, innocent bystanders are often caught between the fronts on the street. The Maras have attacked and set fire to buses on several occasions, even with innocent civilians inside them. አያቸው እንደዚህ አሁን ደግሞ ጥፋት ነው ይሄውን ጥፋት ነው ገባቸው እንደዚህ የተባለ ይጀመራል ከዛ በኋላ መጨረሻ ላይ እንደዚህ ሰው ማጥፋት ምናምን ከባድ ነው In 2015, 18 people were murdered every day. El Salvador has a በቀን 18 population of over just 6 million, which equated to over 100 murders per 100,000 inhabitants. ወዮ በመቶ ሺህ ወደ 6 ሚሊዮን ነው ሚሊዮን ስንት ነው ያለው አልሰማሁትም ግን በብቻ ሚሊዮኖች የነሱ በሱ ያህል እንትን አላቸው የሱን ያህል ቃላቶች ያጥሩኛል 2015 18 people were murdered every day. El Salvador has a population of over just 6 million. 6 ሚሊዮን ከ6 ሚሊዮን ሰው በመቶ ሺው ከመቶ ሺህ ሰው 107 ይገደላል በቀን 18 ሰው ሀገሪቷ እንግዲህ የ6 ሚሊዮን ህዝብ ነው ያላት አስቡት for 100,000 inhabitants, a sad global record. ማንተን ነው የምን ሪካርድ ነው ተቀልዳላችሁ ሌላ ያልበጣጠሱት አይነት ነገር የለም ጂኒየስ ሁላ ተሰጥቷቸዋል በርግጠኛ ባሬሌ ከባድ ነው እንዲ 107 ይውላችሁ የካናዳ የዩኤስኤ የራሺያ የዩኤስኤ ፌክ ነው ዩኤስኤ ና ሆሞሳይድ በመቶ ሺህ 5 ማለ ነው ይቀልዱት ነው ሰው ይመቻቸው 5 አደላ ዩኤስኤ እዚህ ጋር ነገር አለ ከፍ ብሎ ነው አይገናኝም ባይዛር ስበርስ ምናምን አንዴ ዝም ብሎ በየቀኑ አዛው ጋር እንደሚተኮኮሰው ምን ዩኤስኤ በቀን ከ18 በታች ነው ሊሞት ልትሉኝ ነው 18 ቲክቶክ ቪዲዮ ያለው ነው በቀን ሰው ሲሞት ሆሞሳይድ ምናምን ነገር እንደዚህ ኬዞች ያማል እንዴ አይደለም እንት ማይቀረጸው ምናምን ቶ 18 ያው በየእድሜው 18 ይሞታል አሜሪካ ላይ በቀን ማለት ነው ያው የሆነ እንትና ምናምን አይደለም ግን የሆነ ፋክት የሆነ ከባድ ነው As mayor of the capital, San Salvador, Bukele used mild means to አወጣጡ ራሱ የሆነ ፒያኖ የሚጫወት ነው ይመስላል አይደል ፒያኒስት ነው Youth centers, streetlights, infrastructure and education helped. Many voters like that. Now as president, he's changing his strategy. Yes. He wants to rule with an iron fist. At the beginning of his first term in office, the murder rate in El Salvador actually falls. But it also fell before that, and there are considerable doubts as to whether this was really due to his security politics. Also, Bukele is said to cooperate with the gangs. The Maras are supposed to keep a low profile and reduce the murder rate. In exchange, Bukele promises benefits for imprisoned gang members. The gangs seem to have agreed and the violence decreases. Bukele denies any such deal has been made. Either way, in 2021... ትንሽ ያሰጋል ከእንትኖቹ ጋር ከጋንጎቹ ጋር ምናምን ተስማምተው ነው ምናምን ይያለ ትንሽ ያሰጋል ትንሽ ያሳስባል ግን እርግጠኛ አይደለም The population rewards Bukele and his party with a majority in parliament and with more power. On the 22nd of March, 2022, the government under Bukele declares a state of emergency. The reason is a wave of murders by the Maras.
10 days earlier, over 60 people fell victim to the brutal gangs in a single day. It seems like they stepped down from the supposed deal they had with Bukele. The state of emergency restricts freedom of assembly and freedom of the press. Anyone can be detained for 15 days without a warrant. The police had to meet ያለ ምንም ነገር 15 ቀን ዝም ብሎ ዲቴን ምናምን አስገብተው ያስቀምጧቸዋል ማረሚያ ቤት ያስጣል strict arrest quotas. During the 15 days in police custody, it is decided whether እንደ በጋ እንደ የፋሲካ በግ ፒክአፕ ላይ ሲጫን ምናምን ታውቃላችሁ እንደዚህ የሚያገላብጠው የሰው ልጅ አይደለ እንዳይደብሮ had to meet strict arrest quotas. During the 15 days in police custody, it is decided whether somebody will remain in custody for up to 2 years as pre-trial detention. Because of the 15 days of custody and thousands of arrested people, mass trials often decide on this pre-trial detention. The judges decide the fate of up to 900 people at a time. Sometimes the judges are masked and remain anonymous. Anyone who ends up in pre-trial detention usually spends ማስክ አርጎ ነው ራሱ እውነቱን ምን አማራጭ አለው በኋላ ወደ ቤት ሲሄድ ይቆራረጣል አሱም more than a year in prison. The country's prisons became completely overcrowded. Usually spends more than a year in prison. The አታችሁታል የሰው ልጅ ያሳዝናል ግን የሰው ልጅ በስ prisons became completely overcrowded. ይሄው እንዳለ እዚህ ጋር ሰው ነው ታውቃለህ ይሄው እንዳለ ህዝብ ነው እዚህ ጋር እንደምንጣፍ ነው Some host 3 times the amount of prisoners they were built for. The conditions are brutal. Guards torture and most likely sometimes kill inmates. In the first year of the state of emergency alone, there are over 150 deaths in the prisons. Dead bodies are reportedly disposed of in mass 151 አመት ውስጥ እስር ቤት ውስጥ ራሱ እዛው እየተጨፋጨፉ ጋርዶቹም እየጨፋጨፋቸው graves. Relatives not informed of the deaths. We aim to make tough subjects such as this one acceptable, but let's go deeper. To free up the regular prisons and to house convicted gang members, this new mega prison is built in 2023. ፑይ ኢንዱስትሪ ላግ ይሄንን ነው መሰለኝ ይሄንን ነው ቀደም ያልኳችሁ house convicted gang members. This new mega prison is built in 2023. Gang members have officially been classified as terrorists since 2015. Accordingly, the prison is called Center for the Confinement of Terrorism, or CECOT for short. Juan arrives there now. After a good hour, the bus reaches a massive complex, surrounded by a 2-kilometer long and 11-meter high wall. It is supposed to be able to withstand car bombs. Hundreds of soldiers from the surrounding barracks can be called up to CECOT within minutes. After the gate opens, Juan drives past high fences, watchtowers, and huge halls. The bus comes to a halt again in front of one of them. Juan has to hand over all his possessions and get x-rayed. He is given a white t-shirt and trousers. His head gets shaved. Then Juan is taken to his cell. He shares it with around 90 other prisoners. This 4-story metal shelf is his only place to sit. He can use his towel as a pillow. He has to sleep on it at night, if he can. The light in the hall is on 24/7 and it is ጋርዶቹ እዚህ ጣራው ላይ ይረማመዱባቸዋል ምናምን የሆነ ቀኑ ሙሉ ነው የምታየው ምናምን የሌለ ኬዝ ነው is always bright as day. One quick ግን አሪፍ ጥበቃ ነው ይሻላል እንደዛ ዙም አታካት ተደረገም ምናምን አይነት ሁኔታ ወይ ካልኩ ወዲያው እዛ ጋር ይገኙላል ያው ካልተከፈላቸው በስተቀር ማለት ነው በዛ ዞር ባላየ ነው የሚሆነው quickly loses all sense of time. There are no windows. He can't look outside, let alone go outside. In contrast, መስኮት የለ አትወጣም እዛው ነው በቃ there are no windows. He can't look outside, let alone go outside. መስኮት የለ መውጣት የለ ምንም የለም ተፈጸመ In contrast to many other prisons, there is simply no outdoor area for inmates. No. Escape is utterly impossible. The complex is protected by 7 security rings. From the cells to high electric fences, 19 watchtowers and several walls, there is gravel on the paths so that no one can move around unnoticed. እንትኑ መሬቱ ራሱ ሚንኮሻኮሽ መሬት እንት ሚንኮሻኮሽ መሬት አላልኩም እንትን ጠጠር ምናምን ያረጋ ፒኖል ጠጠር ነው ይባላል ተቀላለን ኤክስፐርት ኮኔ እና ጠጠር ነው መሬቱ ራሱ ከዛ ስትራመዱ እንዲንኮሻኮሽ ምናምን ማለት ነው በቃ ምንም በቃ ሁሉ ነገር የሌለ በጣም ሴኩሪቲ የሆነ ነገር ነው አንድ ነገር የለም ማምለጫ የለም ምን የለ ጻያታ ይለ ነገሩ ምን ሞቲቬሽን ራሱ ከየት ይመጣል ለማምለጥ Some inmates can speak to their lawyers, but only by video call.
There is a special room just for that. አሁን ጠበቃዬን አገናኝ ውስጥና ኤአይ ጋር ያገናኛል እዛ ተሰብከ ኤአይ ጋር ያወራ ጠበቃ እያለቀለ ነው ተባላ Juan only leaves his cell to work in the workshop every day or to take part in mandatory joint sports sessions in the middle of the hall, always under strict surveillance by security guards armed to the teeth. They watch the ለብዙዎቹ ግን ይሻላቸዋል በጣም ነው የሚሻላቸው እንደዚህ ስፖርት እየሰራ ምናምን ጤናማ ትኖራለህ 5 ኳድራት ሜትር ላይ ቢሆንም ህይወት የምትጫወተው ውጪ ዛ ለነፍስ እየሰጋ ሳትፈልጊውን እያጠፋ ምናም ከመኖር ይሻላል prisoners from every angle. There is no privacy. Juan shares 2 large wash basins and toilets with his cellmates. The gym and canteen are only for prison employees. Prisoners eat in their cells. So it's a real highlight when Mexican YouTuber Luisito Comunica comes by with his camera crew. Similarly, when Lethal Crisis gets to film there. You can find both videos in our description. They have English subtitles. Some inmates may try to send a message to the outside world while being filmed. Anyone who's caught doing that or causes disturbance is put in a solitary cell. These are concrete bunkers with a water basin, a toilet, a simple concrete bench. There is no lighting in these cells. ጨለማ ውስጥ እዚህ ውስጥ በቃ እንደዚህ የምትቀመጠው ቆሻሻ መጣያ ያስቀምጥላ እንትን ነው ምን ቆሻሻ መጣያ ነው ያው ሌላ ምን ይላል ምክንያቱም እዚህ ጋር ሽንት ቤት አለ መቀመጫ አስቡት ሽንት ቤት አለ ውሃ እንደዚህ የምትገብተም ትታጠብበት እዚህ ጋር ደግሞ ኮንክሪት አለ መተኛበት ጨለማ ወየው ቆሻሻ መጣያ ከዛ ምን ከየት አመጣው ምን ልጥል ነው እዛ ውስጥ አሁን እኔ እኮ ግራም ጋር የሰው ልጅ እኮ በጣም እኮ አጉል እንትን አሁን እዚህ ጋር ነው ሁማኒታሪያን ምናምን ነው እዚህ ጋር የሆነ አክሽን ነው እዚህ ጋር ምን ይሄ ነው አኔ አይለደልኝም የሆነ መብራት ከልክለው ምና ሁሉን ከልክለው በቃ የሆነ እንደ ፈጣሪ ሰራው መሬት ግራቪቲ ነው የሰጠው እኮ አንተ እኮ አንኩ ግራቪቲ ባይኖር እኮ ትንሳፈፋለህ ይሄው ለኮንክሪቱ ራስ አይሰጠም እኮ እድሜ ለግራቪቲ እንንም ገባ ለመሬት ስበት ነው እዚህ ለዚህ የሚያበቃ ተመስገን ገባ የመሬት ስበት ባይኖር እዛው ተንሳፈፍ ነበር የምትባለው ጨለማ ውስጥ እንዴ ደሞ ቆሻሻ መጣ ባስኬት እኮ አሬ ሰው ልጅ ይገርማል በጣም black. Many prisoners will spend the rest of their lives in these conditions. Prison sentences in CCOT are set to last from 20 to over 1,000 years. The inmates are cut off from the outside world, their families and friends. There are no phone calls to CCOT and no visits. Some will never see their loved ones again. Juan is expected to be released from CCOT after 15 years. That is the maximum sentence for 15-year-olds. 16 and 17-year-olds can serve up to 30 years. What plans are there for him when he gets out of prison? None. Rehabilitation is not planned. Human rights groups such as Amnesty International, Human Rights Watch, and Cristosal criticize CCOT harshly. Experts cast doubt if the clampdown can solve the country's problems long term. Containing people is a fairly good temporary solution. It's something that can happen fairly quickly with not a ton of money, and it's an investment to really expand rehabilitation programs and to look at preventative strategies. Ashley Battistini is a professor at Swinburne University of Technology in Melbourne. She works primarily on new intervention strategies for high-risk populations. According to her, CCOT only treats the symptoms of violence. Sooner or later, the violence could return in the same way, or worse. If you treat people like trash, you're really going to get trash behavior in return. People are not motivated to change when they are treated poorly and when they're not given opportunities to grow and develop. And so even though, again, it's doing what it's intended to do. የትም ቦታ ምን እስር ቤት የትም ቦታ ሪሃቢሊቴሽን ምን አረቆይ ነው እዚህ ጋር ማውራት የምፈልገው አሁን እዚህ ይኸውልሽ እንግሊዘኛ ስለወራች ምናምን ብቻ ማለት ነው እዚህ ጋር የሆነ የነሱ ምናምን ነው ማለት አሁን እሷ ሜልቦርን ነች የትም ሀገር እንደ የሰለጠኑት ሀገር የሚባሉት የእስር ቤት ቢዝነስ በተለይ አሜሪካ እኔ እስከማውቀው ድረስ የሰለጠኑ የሚባሉት እነሱ ናቸው እንግዲህ ብለን የምናወራው አይደለ እነሱ እስር ቤት እንግዲህ ፕራይቬት ነው በብዛት ማለት ነው እኔ እስከማውቀው ድረስ ነው ማወራው ፕራይቬት ነው በብዛት ይሄ ፕራይቬት ማለት ደግሞ ምንድነው ቢዝነስ ነው ማለት ነው አባብዬ ገባ አይደለ ቢዝነስ ደግሞ የሚሰራው በምንድነው በደንበኛ ገባ አይደለ ደንበኛ ክቡር ነው ገባ አይደለ ደንበኛ ተመልሶ ሲመጣ
ቢዝነስ ጦፈ ማለት አይደለ ያባቢ እና እንዴት ነው አንድ እስር ቤት ደንበኛውን የሚያባረረው? ራስን ጠይቅ። ቢዝነስ ነው ብያለሁ፣ ፕራይቬት ነው ብያለሁ። ፕራይቬት ማለት የሆነ አካል ትርፋማ መሆን ይፈልጋል ማለት ነው። ገባ አይደለ? ይሄ መንግስት ምናምን ፈንድ የሚያደርገው ነገር አይደል። ፈንዱ ያው የሆነ ይሰጣል እኮ ግን ፕራይቬት ኪዝ ነገር ነው የሚገባው። ፕላስ ለምንድን ነው እኔ ያንን እስረኛ ያንን ደንበኛ ለኔ ደንበኛ ነው ቢዝነስ ከሆነ ድረስ ያንን ደንበኛ ለምን ብዬ ነው ማባረረው? ገባችሁ አይደለ? ለምንድን ነው ተመልሶ እንዳይመጣ ማንጸው? ያመኛል እንዴ? ገባችሁ አይደለ? ይሄኔ ማውራውን ከኔ አንፃር አይደለም፣ ሪያሊቲ ነው ማውራላችሁ። እንዴ ከነሱ አይን አንፃር ነው። በቃ እንዲህ ነው የሚያስቡት። ገባችሁ? ቸርስ ነው የሚለት ቀልዳለ እና ተመለሰ ሪሃቢሊቴሽን አይደለም። እዚህ ድጋሚ ለምን እንዲህ ብለውጣ ምናምን እዛ ዞር ይልልሃል ምናምን ትንሽ ብር ይሰጠዋል እንዳለ ፊልም ነው የምታየው ምናምን አለ ራሱ ትወጋለ ምናምን አላ ሴት የለም ነው ለዛ ውስጥ አሁን ብዙ ነገር አለ። ገባችሁ አይደለ? ማታውቁት ነገር አለ እና ያው ይጠብቅ ነው። ገባችሁ አይደለ? ግን በጣም ከባድ ነው እና አንድም እስር ቤት የለም። በተለይ አሜሪካ እንዲህ አሜሪካ ሰው ቁጭ ብሎ እዛ የአሜሪካ ኤክስፐርት ነኝ ሳይኮሎጂ ማን ብሎ እንዲያወራ አልፈቅድም። እቺ ሜልቦርን ነች ፓስ እና አረጋታ። የአሜሪካ ግን አይሆንም እንዳታወሩ ምንም ማንም ሰው ከዛ ምክንያቱም እዛም ሪሃቢሊቴሽን ላይ አይደለም የሚሰራው እንትን ላይ ነው። ደንበኛ ክቡር ነው ዱቤ ነገ እንጂ ዛሬ የለም። Containing this behavior, pulling these individuals off the streets, and you're seeing reductions in crime as a result of it. And የት ሀገር ላይ ነው 3 ጊዜ እድሜ ልክ ሲሰጥ ያየው? ሞተ ብትነሳ እኮ ትገባለህ እኮ ማለት ነው እኮ አስበው። 3 ጊዜ እድሜ ልክና ፕላስ ደግሞ 77 አመት ይለዋል ፍርድ ምናምን ሲሰጡ። አሜሪካ ከባድ ነው። long term it's really ግን ደግሞ ሁሌ ሲቀርቡ እንትን እንዲ ምናምን ደርዳታ እንደ ሁማኒቴሪያን ምናምን ዩናይትድ ኔሽን ምናምን ያሉ ይመጡት እነሱ ናቸው። በጣም ከባድ እኮ በጣም እኮ ያማን ያን የራስ ዝላቸዋል ባባን ምናምን እስከዛ ተሸከሚኝና እኔ ከዛ በኋላ ሸከምሻለሁ ምናምን ብሎ እንትን ያለው ቀንዲኮ በማስክ ነው እኮ የሚመጣው የሰው ልጅ ገባሽ? ከባድ ነው። በማስክ ነው not going to be of benefit to society or to these individuals to just simply contain them without any goal of changing what is keeping them in that criminal lifestyle. But how should gang violence be combated? It's also going to need thought around preventative strategies and policy changes that again are causing people to go down this pathway in the first place. So, you know, it's worth taking a look at what's going on in communities, in the economy. You know, what is it that is driving people to enter these gangs and to keep these gangs so active and involved in the first place? According to Socorro Jurídico Humanitario, almost 1/3 of all prisoners in El Salvador are most likely innocent. Many were imprisoned most likely ማለት ግን ናቸው አይደል judge after they were arrested without a warrant. The government is aware that thousands of innocent people are in prison. The government claims that 8,000 people have already been released. About twice as many innocent people are likely still detained. Police had explicit orders to make arrests, no matter who they were really arresting. Porque hemos metido gente sin haber cometido ningún delito. Okay, የተረጋገጠ እንትን ጭራሽ ደግሞ ይመሰክራል እንዴ? ቁጭ hay muchos casos solo por el simple hecho de ser jóvenes. Las patrullas ወጣት ስለነበሩ ብቻ አመጣናቸው ምናምን ደሳ ሲዝን ወጣት ስለነበሩ ብቻ ጻጉርን ፈረስክ ወጣት ነህ ተብለ ምናምን ትዝ ይላችኋል። ደሳ ሲዝን ብየዋለሁ ያሳውታል። tenían que detener cierta cantidad de gente diaria para que la suma de detenidos fuera aumentando y así decir de que si no deteníamos a 20 personas no podíamos regresar a la base. O sea, y allí fue que allí agarrábamos a cualquiera que hallábamos en la calle, ¿verdad? Poverty is a big factor that drives people into the arms of the gangs. During Bukele's last term of office, extreme poverty in El Salvador has doubled. At the same time, poor people were particularly affected by the wave of arrests. They are often unable to afford legal assistance. Nonetheless, many people of El Salvador view all of this as an incredible success story for Bukele. Over 70,000 arrests since the beginning of the state of emergency, opening the largest prison in the world, a historically low murder rate,
According to the government, just under 500 murders in 2022 and only 154 murders in 2023. El Salvador went from one of the most violent countries in the world to one of the safest in Latin America. So Bukele was re-elected as president in February of this year by a huge margin. The constitution did not actually allow him to be... ህዝቡ ይህን ያህል በከፍተኛ ሁኔታ በብዛት ብዙሃኑ ከወደደው እንግዲህ ያው ህዝቡ በብዛት ያውቃል በብዙ ጊዜ ህዝብ ያውቃል Already in 2020, he had marched into parliament with armed soldiers to influence a vote. Freedom of expression, freedom of assembly, and freedom of the press have been restricted for over 2 consecutive years now. While reading up on this topic, we found this quote in The Guardian. Bukele is highly undemocratic, highly abusive, and highly popular. For some, it's hard to accept that these 3 things can coexist. The Guardian ansama. The Guardian ansama. የእንግሊዝ ኢንፎርሜሽን የፈረንሳይ ኢንፎርሜሽን የአሜሪካ ኢንፎርሜሽን አንበላ አግበናል በቃኝ አባብዬ ትቀልዳለ እንዴ Bukele jokingly called himself on Twitter. Bukele jokingly called himself the world's coolest dictator on Twitter a few years back. አሁን ጨዋታውን አመጣው ትዊተሩ ላይ ወርልድስ ኩለስት ዲክቴተር ያስጣል እና ወርልድስ ኩለስት ዲክቴተር ምናምን ብለ ራስን መሰየም አረበስማ ወረኛው የሚያሰጋ ነገር ነው ሰውየው የሆነ ጥሩ ይሰራ ይመስለኝና ደግሞ ልክ ደግሞ አንድ ሰከንድ ከአንድ ሰከንድ በኋላ ደግሞ ያስብላል የሆነ ደግሞ አሪፍ ነው ለና ያስብላል የሆነ ትንሽ የሆነ እንትን የሚል ነገር ነው ሐሳብ የሚያጋጭ ነገር ነው ምናምን ግን በዚህ መዛ የመጣ ነው ታልቫዶር ምናምን እዚህ ጋር ኢኮኖሚ ምናምን መንግስት ልንገመግም አይደለም እኛ መጣ ነው ዋናው ምክንያት የዓለማችንን ትልቁን እስር ቤት ልናይ ነው አይተነዋል በጣም ግድንግድ ነው አሁን እንዲያውም ተሻሽሎ ሊሆን ይችላል ሊያንም ይችላል አላልኩም ግን ባለፈው ያዩት ቪዲዮ ነበር ያልኳችሁ ቴክስታይል ምናምን ይሰፋሉ ምናምንና ከሴንተሳቸው ላይ አንድ ቀን ሲሰሩ 2 ቀን ይቀነስላቸዋል የሀገሪቷን 2% አጭቆ የያዘ ጀሞ በሉት